Witajcie! Zabieramy Was dziś do położonego w województwie lubuskim Żagania, miasta o niezwykle ciekawej historii i pomimo zniszczeń wielu interesujących zabytkach. Przed wiekami działał tu Johannes Kepler, później do miasta zaglądali Balzac, Liszt i Chopin, goszcząc u jednej z największych femme fatale XIX wieku. Zabierzemy Was w podróż po zaułkach niesamowitego klasztoru Augustianów, który mógłby nawet dziś służyć jako sceneria filmu Imię Róży. Mamy nadzieję, że dzięki naszej opowieści nabierzecie ochoty do odwiedzenia Żagania. Miło nam, że odwiedzasz z nami Żagań. Z góry dziękujemy za każdy, nawet krótki komentarz i łapkę w górę, które pokazują nam, że doceniacie naszą pracę i dopingują do tworzenia jeszcze lepszych filmów. Według legend Żagań założyła księżniczka Żaganna, wnuczka Kraka i córka Wandy, tej, co nie chciała Niemca. Położony nad Bobrem gród znajdował się prawdopodobnie około 1,5 kilometra od dzisiejszego miasta i strzegł przeprawy na trakcie handlowym między Wielkopolską a południem Niemiec. W kronikach gród kasztelański pojawia się po raz pierwszy w 1202 roku w akcie wydanym przez Henryka Brodatego dla klasztoru w Lubiążu. Około 1230 roku osada została przeniesiona na obecne miejsce i około połowy stulecia otrzymała prawa miejskie od księcia Konrada I. Niedługo później rozpoczęła się historia największego dziś zabytku Żagania, klasztoru kanoników regularnych Reguły Świętego Augustyna, ale o nim opowiemy Wam za chwilę. W tym czasie Żagań był już siedzibą samodzielnego księstwa rządzonego przez Piastów Śląskich. Pierwszym księciem żagańskim był Przemko, który nakazał powiększyć miasto i rozplanować je według coraz bardziej popularnych wówczas nowych zasad. Z czworobocznego rynku wybiegał pod kątem prostym układ ulic, a miasto otoczone zostało drewniano-ziemnymi wałami. Niewielki pierwotnie obszar z latami zaczął powiększać się coraz bardziej, co zmusiło księcia do otoczenia Żagania nowymi, tym razem już kamiennymi murami. Pod koniec XV stulecia kończy się panowanie Piastów. Jan II Szalony po zwycięskim boju o księstwo ze swoim bratem Baltazarem postanawia sprzedać je książętom saskim za kwotę 50 000 florenów węgierskich. Kolejnymi właścicielami Żagania byli Habsburgowie, Lobkowiczowie i Wallensteinowie, którzy rządzili miastem do końca XVIII wieku. Wtedy to księstwo żagańskie zakupił książę kurlandzki i hrabia Świętego Cesarstwa Rzymskiego Piotr Biron. Jego ród rządził Żaganiem do 1935 roku, kiedy to władze III Rzeszy skonfiskowały majątek, a ród uznano za wroga państwa. W tym czasie miasto przeżywało intensywny rozwój, a w XIX stuleciu rozrosło się we wszystkich kierunkach.
Na terenach położonych poza Bobrem powstała dzielnica przemysłowa, gdzie wybudowano dworzec kolejowy i liczne fabryki. Podczas II wojny światowej Żagań i okoliczne miejscowości stały się miejscem lokalizacji obozów jenieckich, ale o tym i słynnej wielkiej ucieczce usłyszycie w dalszej części. W lutym 1945 roku do miasta weszła Armia Czerwona, a od maja rozpoczęto wysiedlanie ludności niemieckiej. Na ich miejsce przybyli przymusowi polscy wysiedleńcy z Kresów Wschodnich oraz ludność z różnych regionów Polski. Rozpoczęła się mozolna odbudowa miasta, które podczas wojny uległo ogromnym zniszczeniom. Mimo dużych zniszczeń wojennych w Żaganiu zachowało się całkiem sporo zabytków. Na rynku stanowiącym niegdyś centrum miasta, a dziś niestety główny węzeł komunikacyjny, z dawnego ratusza pozostała jedynie wieża z XIX wieku. Z dawnej zabudowy Żagania ocalało niewiele. Przy rynku znajduje się najcenniejsza z grup, kilka budynków wybudowanych w stylu renesansowym i barokowym na gotyckich zrębach. Ciekawe są również kamienice przy Deptaku, ulicy Warszawskiej, pochodzące z XVIII i XIX stulecia. Wśród ciekawszych budowli warto obejrzeć dawny teatr miejski, wzniesiony w połowie XIX wieku. Przed 1939 rokiem była to największa scena teatralna w tej części Śląska, pełniąca również funkcję sali kinowej i lokalu gastronomicznego. Ciekawie prezentuje się również wybudowany przez Piotra Birona dom wdowi, przeznaczony dla jego małżonki. Po odbudowie ze zniszczeń wojennych pełni dziś funkcję Urzędu Miasta. Zgromadzenie zakonne świętego Augustyna powstało po zjednoczeniu różnych wspólnot eremickich, które żyły według reguły świętego Augustyna z Hipony. Zaliczany do zakonów żebraczych, charakteryzował się czarnymi habitami z kapturem i skórzanym pasem. Na teren księstwa żagańskiego mnisi przybyli w 1217 roku, sprowadzeni przez księcia Henryka Brodatego oraz jego żonę Jadwigę Śląską. Do Żagania przenieśli się w 1284 roku z pobliskiego Nowogrodu Bobrzańskiego. Przejęli oni istniejący już wówczas kościół parafialny wraz z przyległymi budynkami parafialnymi, w których urządzono prowizoryczny klasztor. Pierwszy budynek był bardzo skromny, składał się z 2 pomieszczeń, kaplicy klasztornej i dormitorium. Przywilej nadania potwierdzili książęta głogowscy Przemek, Konrad i Henryk, a papież Bonifacy VIII bullą z 1295 roku objął klasztor swoją opieką. Taki prowizoryczny stan trwał do początku XIV wieku, kiedy rozpoczęto budowę nowych budynków klasztornych. W ciągu stulecia powstały charakterystyczne dla konwentu obiekty wokół dużego wirydarza przylegającego do północnej ściany kościoła. Kanonicy posiadający już nadania i gwarancje władz miejskich ochoczo przystępują także do rozbudowy świątyni, wznosząc najpierw gotyckie prezbiterium, a w drugiej połowie XIV wieku trójnawową halę z wieżą. W XV stuleciu przebudowano świątynię ponownie po pożarze, przedłużając ją i podwyższając nawę główną. Niejako przy okazji rozbudowano także najstarsze skrzydło klasztoru, dostawiając do niego kaplicę świętej Anny i bibliotekę. Ale o tym jednym z najciekawszych pomieszczeń klasztoru opowiemy Wam nieco później. Nie masz czasu na oglądanie? Już teraz możesz posłuchać naszych podcastów w drodze na wycieczkę. Wystarczy, że wpiszesz Razem w Polskę w Spotify lub podcastach Google.
W okresie reformacji klasztor przeżywał kryzys powołań, dlatego opat żagański zezwolił nawet na zamieszkanie w nim 2 luterańskich pastorów. Ciągłe konflikty między nimi a braćmi oraz rosnąca liczba protestantów doprowadziły nawet do usunięcia z kościoła ołtarzy i obrazów. Prawdziwa plaga nadeszła jednak na przełomie XVII i XVIII wieku. Wpierw klasztor splądrowały wojska szwedzkie, a następnie ogromne szkody wywołały 2 pożary. Po ostatnim z nich klasztor został przebudowany w stylu barokowym i znacznie powiększony. Jedynie część pomieszczeń w skrzydle wschodnim zachowała gotycki charakter. Wymieniono także uszkodzone wyposażenie kościoła, zastępując je bogatym wystrojem rzeźbiarsko-sztukatorskim. W 1810 roku z rozkazu rządu pruskiego nastąpiła kasata konwentu. Ostatni opat został zmuszony do zrzeczenia się urzędu, zostając w zamian proboszczem katolickiej parafii. W zabudowaniach klasztornych umieszczono szkołę, plebanię oraz sąd powiatowy i więzienie. Najciekawszym i przyciągającym rzesze turystów pomieszczeniem jest biblioteka klasztorna, która od XV wieku należała do najsłynniejszych na Śląsku. Założona w tym miejscu na przełomie XIV i XV wieku. Już od połowy XIV wieku przy zakonie było skryptorium, czyli pomieszczenie, w którym przepisywano księgi. No i z biegiem lat trochę się ich nazbierało i wczesny opat zdecydował, że właśnie tu będzie biblioteka. Nad wejściem mamy napis, który brzmi mniej więcej w ten sposób. Ta brama stoi otworem dla tych, którzy chcą poznać wiedzę. Tutaj milczącym głosem uczą ci, którzy zeszli z tego świata. No i w tym napisie są takie literki pisane złotą farbą. To są jednocześnie cyfry rzymskie i tu jest zakodowana data. No trzeba te wszystkie cyfry rzymskie do siebie dodać. I wtedy otrzymujemy rok 1732. Ta data nas informuje o tym, że ta biblioteka na nowo została urządzona po tym wielkim pożarze z 1730 roku. Natomiast z tego okresu są te regały i wystrój malarski. Natomiast biblioteka założona tu na przełomie XIV i XV wieku to było tylko to jedno pomieszczenie na górze. No i pierwotnie w tej bibliotece na górze znajdowały się rękopisy. No nic innego wtedy nie było, tylko książki pisane ręcznie. I w drugiej połowie XV wieku pojawiają się druki Gutenberga, tak zwane inkunabuły. I pod koniec XVI wieku w tej bibliotece na górze było około 800 rękopisów i około 250 inkunabułów. No na tamte czasy w XVI-wiecznej Europie takie biblioteki, które miały powyżej 1000 tomów, były uważane za wielkie. I ta jedna z nich była tutaj u kanoników, ale tych wielkich bibliotek w ówczesnej Europie to było w granicach zaledwie 10. Mieści się ona na parterze skrzydła wschodniego i składa się z 2 pomieszczeń przykrytych spłaszczonymi kopułami, ozdobionymi freskami Georga Wilhelma Neunherza. W kompozycjach artysta przedstawił alegorię Kościoła Zwycięskiego oraz adorację Świętej Trójcy przez kanoników reguły świętego Augustyna. Do dziś zachowała się niemal w nienaruszonym stanie. Warto wiedzieć, że po II wojnie światowej szczęśliwym trafem armia radziecka zajęła żagański pałac i nie zainteresowała się zabudowaniami klasztornymi. Jednak ponieważ opactwo nie było zabezpieczone, plądrowali je nowo przybyli mieszkańcy, a w szczególności dzieci, które wynosiły części ksiąg powstałych w tutejszym skryptorium. Przebywając w bibliotece nie trudno sobie wyobrazić średniowiecznych mnichów, którzy w świetle świec za pomocą inkaustu i gęsich piór przepisują ręcznie księgi, niczym w filmie Imię Róży. A tutejsze skryptorium należało do najbardziej znanych i cenionych. Pracowali w nim wybitni iluminatorzy Henryk z Gubina i Marcin z Rudnic. Natomiast sama biblioteka na dzień dzisiejszy to perełka w skali europejskiej. I są tu takie rozwiązania techniczne, które zadziwiają do dnia dzisiejszego, bo w tej bibliotece nie ma ogrzewania i nigdy nie było. No teraz jest ciepło, bo jest lato, ale jesień, zima, pomieszczenie, w którym nie ma ogrzewania, to wtedy nie to, że jest zimno, ale jest wilgoć. A książki to papier, wchłaniają wilgoć i w takich pomieszczeniach książki po prostu gniją, bo się lęgną mole, grzyby, pleśnie, a tu nic takiego się nie dzieje i ogrzewania nie ma. Otóż zabezpieczeniem przed wilgocią jest posadzka. Posadzka to płyty piaskowca. Piaskowiec ze swej natury jest hydroskopijny, do tego są dołożone takie klepki z czarnego dębu i to służy jako pochłaniacz wilgoci.
W 1948 roku ktoś w końcu zdecydował, by zamknąć wejście do klasztoru. Otwarto je ponownie po ponad 40 latach, dzięki czemu pomieszczenie zachowało się w świetnej formie. W wyposażeniu biblioteki oprócz zdobnych snycersko-stylowych regałów znajdują się 2 globusy z około 1640 roku, Ziemi i gwiazdozbioru. Pochodził z pracowni niderlandzkiego kartografa, nazywał się Willem Blauw. Ten globus przedstawia sklepienie niebieskie, tu są wyrysowane gwiazdy połączone w różne znaki. No te znaki są opisane w 3 językach, po łacinie, po grecku i po arabsku. No i też na tym globusie jest wizerunek duńskiego astronoma, nazywał się Tycho Brahe, on był nadwornym matematykiem i astronomem w Pradze i tam w Pradze z tym astronomem współpracował Kepler, a Kepler 2 lata był w Żaganiu, 1628-1630, no więc niektórzy te globusy kojarzą z Keplerem, no bo jak to wielki astronom był w Żaganiu, to musiał mieć globusy. No drodzy Państwo, okazuje się, że Kepler, będąc w Żaganiu, to jeszcze za wielkiego nie był uznany. Był zwyczajnym nauczycielem matematyki, fizyki, astronomii, też był astrologiem. No i przywiózł go do Żagania Wallenstein, bo stawiał mu horoskopy. Ten mu za to płacił, Kepler miał z czego żyć. Natomiast, no, jak niektórzy twierdzą, no na tamte czasy to on klepał biedę po prostu, będąc w Żaganiu. I na takie globusy by go stać nie było. Natomiast jak one się tu znalazły w tej bibliotece, to też dokładnie nie wiemy. No mniej więcej 100 lat po odkryciach Kopernika takie globusy stawały się częścią obowiązkową wyposażenia bibliotek. Czy kanonicy je kupili, czy też im ktoś im podarował, tego na 100% nie wiemy. No dla nas to jest cud, że w ogóle te globusy tutaj do dnia dzisiejszego jeszcze istnieją. Bo tak jak wywozili książki, to mogli wywieźć te globusy. A w tej chwili to są jedne z najstarszych w Polsce globusów. Po sekularyzacji najcenniejsze dzieła biblioteki, w tym Kronika Klasztoru i Kanabuły i Starodruki, przejęła Biblioteka Uniwersytecka we Wrocławiu, gdzie szczęśliwie przetrwały. Wciąż jednak można zobaczyć tu ponad 2000 ksiąg. To jest XVIII-wieczny rękopis. Tak zwany antyfonaż, czyli zbiór pieśni, które kiedyś księża śpiewali po łacinie, oczywiście na różnych uroczystościach kościelnych, więc mamy tu przede wszystkim nuty, no trochę i też teksty, no pod każdą 5-linią jakiś tam tekst po łacinie jest. No i na co zwracamy uwagę? Na stan pisma, bo to jest ponad 200 lat, a możemy powiedzieć, że to pismo wygląda tak, jakby zupełnie wczoraj było napisane. No i też mówiłam, że nie ma tu ogrzewania, więc należałoby się spodziewać tutaj śladów jakichś pleśni, grzybów, dziurek po molach. No jak Państwo widzicie, takich rzeczy tutaj nie ma, czyli posadzka doskonale spełnia swoją rolę. I też pokażę jeszcze stronę tytułową. Tu właśnie mamy napisane, że to jest antyfonaż. Tam niżej możemy przeczytać kanoników regularnych, reguły świętego Augustyna, kongregacji laterańskiej, ale tu na końcu jest napisane z Sagani, czyli z Żagania. Jakbyście Państwo chcieli wiedzieć, w którym roku ten rękopis został napisany, to datę trzeba znaleźć sobie tu w tym tekście. Widać takie literki pisane czerwonym atramentem, to są jednocześnie cyfry rzymskie. Trzeba je tylko pododawać i rok wychodził. Ale to zadanie domowe. Można zrobić zdjęcie i ten rebus w domu rozwiązać. Wnętrze biblioteki słynie z doskonałej akustyki, którą zawdzięcza specjalnie ukształtowanemu sklepieniu nazywanemu szeptanym. Szeptem można się w niej porozumiewać, będąc nawet w przeciwległych miejscach pomieszczenia. Niezwykle ciekawy jest również kościół Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, największa świątynia w diecezji o długości około 70 metrów. Połączono w niej w mistrzowski sposób gotyk z barokiem. Najstarszym jej elementem jest prezbiterium, wzniesione z kamienia polnego w początkach XIII wieku. Z surowością elewacji kontrastuje bogactwo XVIII-wiecznego wystroju i wyposażenia wykonanego przez śląskich artystów według projektu Marcina Franca Młodszego. Do najciekawszych elementów wyposażenia należą XVI-wieczny ołtarz Świętej Trójcy, gotycki sarkofag księcia głogowsko-żagańskiego Henryka IV oraz stalle, pochodzące z 1695 roku z 18 obrazami przedstawiającymi żywot świętego Augustyna.
Nasz Henryk był najstarszym synem Henryka III Głogowskiego i żyje w tym czasie, kiedy Łokietek jednoczy ziemię polskie pod swoim berłem. Ale takie same ambicje miał jego ojciec Henryk III Głogowski. On też chciał jednoczyć ziemię polskie, tylko że siebie widział na tronie i swojego syna. No i gdyby się historia inaczej potoczyła i Henryk III Głogowski przedwcześnie nie umarł, no to prawdopodobnie nie mielibyśmy króla Łokietka, tylko właśnie Henryka. No i ten nasz Henryk był szykowany właśnie na tron. Nosił przez jakiś czas przynajmniej tytuł dziedzica Królestwa Polskiego. No ale potem jak już Łokietek się koronował, no to musiał się tego tytułu zrzec. Świetnie prezentuje się również chór muzyczny z lożą opartą na stiukowych kolumnach, ufundowaną w 1740 roku przez opata Reichla. Dekoracja malarska tworzy swego rodzaju galerię malarstwa i rzeźby baroku śląskiego. Na dawnym chórze, gdzie zakonnicy śpiewali chorały, znajduje się niewielka ekspozycja muzealna. Wśród największych skarbów znajdują się dwa bogato zdobione i rzeźbione relikwiarze. W tych relikwiarzach mamy szczątki dwóch świętych. Święty Krystian i święty Teodat. Legioniści rzymscy, którzy za czasów Cezara Dioklecjana ponieśli śmierć, dlatego, że byli chrześcijanami. Pochowano ich w katakumbach rzymskich i tam leżeli przez 14 wieków. No i w 1702 roku, dzięki staraniom ówczesnego księcia żagańskiego, te szczątki przywieziono tu do Żagania w takim stanie, jak są do dnia dzisiejszego. W sali muzealnej znajdują się kielichy, księgi, ornaty, obrazy, a także rzeźby. Przed kościołem znajduje się pomnik wotywny wzniesiony w 1709 roku z fundacji opactwa w intencji ochrony przed plagami zarazy, pożaru, głodu i wojny. Posągowi Maryi towarzyszą figury świętych Augustyna, Jadwigi, Floriana i Rocha. Budynki klasztorne ukształtowane zostały podczas ostatniej przebudowy po pożarze w 1730 roku i mają cechy barokowe. Po sekularyzacji pozostała tu plebania i urządzono szkołę katolicką realną. Klasztor zbudowany jest na bazie XVI-wiecznego, jednopiętrowego budynku renesansowego. Po 1970 roku zaadaptowano go na dom turysty. W korytarzu skrzydła wschodniego zachowała się polichromia gotycka i barokowa, a w skrzydle północnym malowidła z około 1740 roku o motywach architektonicznych z portretami 52 opatów. Częścią zespołu poaugustiańskiego jest również murowany spichlerz z cegły, pochodzący z końca XV wieku. Po wojnie pełnił on funkcję magazynu zbożowego. Klasztor wzbudza zachwyt swoją monumentalnością, pięknem i wciąż nie do końca odkrytą historią. W początku XIII wieku książę Przemko zbudował pierwszy zamek w Żaganiu, który znajdował się w miejscu obecnego zespołu poaugustiańskiego. Dość szybko jednak znaczenie tej warowni zmalało, gdy miasto w znacznym stopniu rozwinęło się ku wschodowi. Pod koniec stulecia książę Konrad III wzniósł nową siedzibę położoną na obrzeżach miasta. Przez kolejne lata nie ma za dużo wzmianek o budowli, oprócz pożarów, które nawiedziły zamek w latach 1351, 1486 i 1495. Było to prawdopodobnie czteroskrzydłowe założenie na planie zbliżonym do kwadratu otoczone fosą z wewnętrznym dziedzińcem.
W XVI wieku, gdy Żagań był już pod władzą Habsburgów, dokonano tylko niewielkich zmian i ufortyfikowano założenie. Większe prace na zamku rozpoczęły się dopiero w XVII wieku, gdy właścicielem Żagania został Albrecht von Wallenstein. Mający czeskie pochodzenie, Albert von Wallenstein po skończeniu studiów w Bolonii i Padwie wstąpił do wojska, gdzie zyskał rozgłos jako dowódca wojsk cesarskich w wojnie 30-letniej. Odniósł ważne zwycięstwa nad wojskami protestanckimi, zdobywając Mecklenburgię i Pomorze Zachodnie. Zasłynął wystawieniem 40-tysięcznej armii, którą utrzymywał jedynie z własnych pieniędzy i zdobyczy wojennych. W 1628 roku zakupił od księcia Ferdynanda II Habsburga księstwo żagańskie, płacąc w dużej części wekslami z tytułu należności za żołd. Wallenstein był człowiekiem wykształconym i inteligentnym, dążącym do celu za wszelką cenę. Po objęciu Żagania rozpoczął rekatolizację na szeroką skalę, z jednym małym wyjątkiem, Johannesem Keplerem, którego sprowadził do miasta, oferując obserwatorium i sowitą pensję. Wielki uczony i astronom prowadził w Żaganiu obserwacje astronomiczne i meteorologiczne. Dzięki jego zabiegom uruchomiono pierwszą drukarnię w mieście, w której wydano ostatnie dzieła Keplera. W 1630 kolejny tom Efemeryt, zaś w 1634 Somnium. Wallenstein był także pierwowzorem dla postaci z bajki. Współczesny czeski twórca Radek Pilar najwyraźniej go nie lubił, ponieważ wzorowany na Wallensteinie książę Pan z bajki Rumcajs to zniewieściały laluś lubujący się w błyskotkach. Wallenstein rozpoczął przebudowę zamku na manierystyczną rezydencję typu Palazzo in Fortezza z fosą i 3 potężnymi bastejami. Autorem projektu był włoski architekt Vincenzo Boccacci. Budowy jednak nie dokończono, bo Albrecht Wallenstein zaczął przekonywać się do protestantyzmu i musiał uciekać. Umierający z powodu kiły został zabity przez swoich oficerów wiernych cesarzowi. Żagań trafił w ręce księcia Wacława Eusebiusa von Lobkowica, któremu nie spodobał się projekt poprzednika. Nowy architekt Antonio della Porta przekształcił projekt w imponujące założenie w stylu manierystyczno-barokowym. Pod koniec XVIII wieku Żagań kupuje książę Kurlandii Piotr Biron, który ponownie zlecił przebudowę rezydencji. Piotr dość szybko przeniósł się w swoje rodzinne strony, pozostawiając w Żaganiu swoją córkę Katarzynę Wilhelminę, po której włości przejęła jego najmłodsza córka Doroty Dino Talleyrand-Périgot. Okres rządów księżnej był najlepszym czasem rezydencji. Do Żagania zjeżdżały elity Europy, by poczuć artystycznego ducha i poprzebywać w towarzystwie sławnych postaci. Gośćmi Dino byli m.in. Ferenc Liszt, królowie pruscy Wilhelm I i Wilhelm IV, podróżnik i geograf Aleksander von Humboldt, literat Balzac, a także Chopin. Doroty Dino Talleyrand-Périgot była najmłodszą z 4 córek księcia kurlandzkiego Piotra Birona. Wiodła życie opromienione romantycznymi przygodami i przyjaźniami, burzliwe i dostatnie. Była kształtnej budowy, niewysoka, ruchliwa, w radości i smutku skłonna do gwałtownych uczuć. Natura obdarzyła ją urodą i inteligencją, pochodzenie bogactwem. Bystrość i giętkość umysłu pozwalały jej na szybkie pojmowanie istoty rzeczy. Biegle władała 3 językami obcymi, francuskim, angielskim i włoskim. Była poważnie rozważana jako żona dla Adama Jerzego Czartoryskiego, w którym była zakochana od 15 roku życia. Jednak ostatecznie zmuszono ją do małżeństwa z bratankiem słynnego francuskiego ministra. Nie była jednak szczęśliwa, a krótkotrwałe ocieplenie kończyło się z reguły ciążą.
Ostatecznie w 1822 roku doszło do rozwodu, a księżna skupiła się na życiu artystycznym. Zmarła 19 września 1862 roku i została pochowana w kościele Świętego Krzyża w Żaganiu. Za panowania księżnej kontynuowano przebudowę pałacu, a wnętrza otrzymały zgodny z duchem epoki wystrój. Księżna Żagańska zgromadziła w nich bezcenną kolekcję manuskryptów, obrazów, mebli i porcelany. Na piętrze znajdowały się m.in. galeria rzeźb, biblioteka, teatr i sala koncertowa. Pracę kontynuowali także jej następcy, a pałac piękniał i bogacił się o nowe zbiory, w tym cenne obrazy. Za czasów ostatniego księcia żagańskiego Howarda de Talleyrand-Périgot sprzedano znaczną część pałacowych mebli, natomiast większość obrazów przewieziono do francuskiej rezydencji Talleyrandów w Walencji, bądź przekazano w depozyt do muzeów. W 1935 roku władze III Rzeszy skonfiskowały pałac i umieszczono w nim muzeum, a podczas wojny szpital wojskowy. W 1945 roku budowla służyła jako spichlerz i magazyn dla wywożonych do Związku Radzieckiego zagrabionych Niemcom dóbr. Władze polskie odzyskały budynek dopiero w 1948 roku, jednak niemal od razu upomnieli się o niego Talleyrandówie. I był to chyba jeden z nielicznych zabytków, które władze Polski odkupiły od właścicieli, płacąc za niego węglem. Od lat 80. mieści się tu Żagański Pałac Kultury, a piętro zajmuje Pałac Ślubów. Ciekawostką architektoniczną pałacu są maszkarony zdobiące okna. Jest ich 197 i każdy inny. Według legendy wykonał je rzeźbiarz, który w pewnym momencie nie miał już pomysłu na nową twarz. Wtedy zawarł pakt z diabłem. Czart miał mu się pokazywać za każdym razem z inną twarzą, a gdy ten skończy swoje dzieło, jego dusza będzie należała do szatana. Diabeł przez wiele lat cierpliwie pozował, przyjmując coraz to nowy wyraz twarzy, aż przy ostatnim maszkaronie pokazał swe prawdziwe oblicze, przez co artysta przerażony spadł z rusztowania i zginął. Ostatnim miejscem, które odwiedzimy w Żaganiu, jest Muzeum Obozów Jenieckich. W latach 1939–1945 funkcjonowały tu dwa hitlerowskie obozy jenieckie. Pierwszym z nich był Stalag 8C, zarządzany przez Wehrmacht i przeznaczony dla szeregowych i podoficerów wojsk lądowych. Na początku wojny w Stalagu przetrzymywano prawie 7 000 Polaków, uczestników wojny obronnej 1939 roku. Najbardziej znana historia wiąże się jednak z brawurową ucieczką 76 więźniów, którzy wykorzystali pieczołowicie wykonany 111-metrowy tunel. Ucieczka stała się sławna po tym, jak została nagłośniona przez hollywoodzką superprodukcję. Dziś o jednym z najbardziej niezwykłych epizodów II wojny światowej przypomina miejscowe muzeum, które przyciąga zwiedzających z całego świata. Obozów jenieckich w Żaganiu było kilka. Najdawniejszy powstał jeszcze w 1813 roku. Do kolejnego, stworzonego podczas II wojny światowej, Niemcy postanowili zesłać wziętych do niewoli lotników. Przede wszystkim Amerykanów i Brytyjczyków, ale też Francuzów, Australijczyków, Norwegów, Czechów czy Polaków. Zdjęcie lotnicze obozów
Tutaj na zdjęciu dobrze mamy zaznaczone lokalizację dokładnie naszego muzeum w tym oto miejscu, bo my jesteśmy na terenie obozu Stalag 8C i jeden i drugi kompleks zajmował powierzchnię blisko 70 hektarów. I żeby okrążyć oczywiście dwa obozy wzdłuż ścian bocznych, trzeba by było przejechać prawie 7 km. Także obydwa obozy wyglądały jak miasteczka, bo były rozbudowane w systemie baraków murowanych od 1939 roku do 1945 roku, a Stalag Nów 3 dopiero powstaje w kwietniu 1942 roku w tym oto rejonie. Jest to sektor wschodni i centralny z niemiecką komendanturą, gdzie widzimy jedynie i wyłącznie las, gdzie zostały zachowane drzewa. Drzewa były wycinane tylko na terenach właśnie sektorów, gdzie przebywali jeńcy wojenni. I te części tutaj, one powstały później, pod koniec wojny, a 1943 rok przynosi nam dwa sektory w postaci północnego i południowego dla Brytyjczyków i Amerykanów. Później Amerykanów, oficerów odseparowuje się i przenosi się do sektora południowego i to jest wyłącznie właśnie brytyjski sektor. Dlatego w Wielkiej Ucieczce nie mamy Amerykanów. Amerykanie nakręcili film The Great Escape, Wielka Ucieczka, ale formalnie żaden z amerykańskich jeńców, oficerów nie wziął udziału, nie przedostał się tym właśnie tutaj zaznaczonym najdłuższym tunelem w kierunku północy, czyli tunelem Harrow. Dodatkowo Amerykanie w tej oto swojej części również posiadali komitet ucieczkowy, organizację ucieczkową i ta organizacja również zakładała, że wykopią oni 3 tunele i może użyją w przyszłości tak samo jak Brytyjczycy swoich tuneli. Ale niestety, że po Wielkiej Ucieczce dokonano masakry, czyli rozstrzelania tutaj 50 oficerów, komitety ucieczkowe zawiesiły swoją działalność i ucieczka już nie była honorem, nie była kontynuacją walki z wrogiem. Zastopowano to. Ucieczka z obozu jenieckiego traktowana była niemal jak obowiązek. W obozach III Rzeszy przybrały one rozmiary masowe, a natężenie tego zjawiska rosło z roku na rok. Tylko w 1941 roku oficjalne niemieckie statystyki zanotowały 15 000 ucieczek. W następnym roku było ich 19 000, zaś w 1943 uciekło z obozów już 33 000 jeńców. Jedną z najpopularniejszych form ucieczek było wykopanie tunelu i w ten sposób wydostanie się poza ogrodzenie. Żagań na miejsce lokalizacji wybrano nie bez powodu. Stąd nie ma ucieczki, chełpili się strażnicy. Żagań leżał dokładnie pośrodku niczego. W słabo zaludnionym terenie do najbliższej granicy neutralnej Szwajcarii było kilkaset kilometrów. Trudno też było liczyć na to, że ewentualnemu zbiegowi pomogą mieszkańcy okolicznych wsi i miasteczek. W dodatku rycie podkopów w sypkim, piaszczystym gruncie stanowiło nie lada wyzwanie, a jednak znaleźli się śmiałkowie, którzy podjęli się tego zadania. Tutaj każdy taki sektor także posiadał swoje kuchnie, teatry obozowe, posiadały te sektory także pralnie, toalety i te kwadraty, które widzimy praktycznie w każdej części, nawet u niemieckiej komendantury, to są baseny przeciwpożarowe, które do dnia dzisiejszego praktycznie zachowały się w oryginale na całym terenie obecnego lasu miejskiego w tej części. Dodatkowo jeńcy z tych oto sektorów tutaj mieli ogród, gdzie można było normalnie warzywa sadzić, uprawiać, po to, żeby kuchnie obozowe miały świeże dostawy warzyw, albo też na sezon zimowy, żeby po prostu przechować to w spiżarniach. Także tutaj Niemcy pozwalali na uprawę warzyw okopowych, a w tym oto rejonie, blisko stacji kolejowej, znajdował się właśnie największy magazyn paczek Czerwonego Krzyża. Czyli dystrybucja tych paczek była bardzo szybka do obozów obydwóch, żeby rozdawać je wśród jeńców wojennych. Dodatkowo w tej części znajdował się tartak
a tutaj znajdował się obóz pracy Rzeszy. Także organizacja, która budowała schrony, budowała bunkry, budowała umocnienia. Byli to żołnierze uzbrojeni w łopaty. I stacja kolejowa powyżej, tak jak jeńcy uciekali w marcu 24 na noc 25-44 roku, to musieli przejść w linii prostej, przeszło 300 metrów niecałe i znajdowali się już na stacji kolejowej, żeby iść kupować bilety, wsiadać do peronów, do pociągów i odjeżdżać w kierunku Wrocławia, w kierunku Berlina, w kierunku Morza Bałtyckiego, ze względu na to, że jednak nad Bałtykiem można było najszybciej się wydostać w kierunku neutralnej Szwecji. Porty Gdańsk, Szczecin to były zbawienne porty, z których można było skorzystać z usług szwedzkich marynarzy, którzy ochoczo ukrywali uciekinierów z terenów Niemiec, państwa policyjnego. I po kontrolach granicznych bardzo często tych ludzi nie odnajdywano w statkach handlowych. Te statki wypływały albo w kierunku bezpośrednio Sztokholmu, albo płynęły do cieśnin duńskich i w cieśninach duńskich zakręcały i dopływały do Göteborga. I w ten sposób ludzie mogli się wydostać szczęśliwie do neutralnego państwa, być internowanym przez lokalne władze szwedzkie i powrócić do Anglii. Wcześniejsze próby ucieczki z obozu kończyły się zwykle zatrzymaniem uciekiniera i osadzeniem go w karcerze. Dopiero po przybyciu do obozu Rogera Bushella powstał plan precyzyjnie zorganizowanej i masowej ucieczki z obozu. W przygotowaniach brało udział około 600 ludzi. Przygotowywali oni fałszywe dokumenty, cywilne ubrania, mapy i inne rzeczy przydatne podczas ucieczki. Pomagały w tym przedmioty przemycane w paczkach dostarczanych przez Czerwony Krzyż. Harry, tak pieszczotliwie nazywano planowany tunel, narodził się w baraku numer 104. Biorąc pod uwagę skromne możliwości, jakie mieli więźniowie, okazał się inżynieryjnym arcydziełem. Liczył 111 metrów wyłożonych deskami, wentylowanych za pomocą pompy własnej roboty i oświetlanych kagankami własnej produkcji. Jeńcy ryli go przez długie miesiące za pomocą prowizorycznych narzędzi, w półmroku i zaduchu, kryjąc się przed czujnym okiem strażników. Ostatecznie w nocy z 24 na 25 marca 1944 roku spośród 200 jeńców wyłonionych podczas losowania tunelem wydostało się 76, ale tylko 3 odzyskało wolność. W obliczu szybko zbliżającej się Armii Czerwonej w lutym 1945 roku podjęto decyzję o ewakuacji obozu. Dowództwo zniszczyło całą dokumentację i dowody popełnionych zbrodni, a następnie około 10 000 jeńców zostało przetransportowanych do obozów w Norymberdze. Dziś w tym miejscu znajduje się Muzeum Obozów Jenieckich. Można tu zobaczyć to, co udało się uratować. Dokumentację dotyczącą Stalagu i powojennych procesów zbrodniarzy, zdjęcia, wspomnienia jeńców, przedmioty ich codziennego użytku, a nawet wykonane w obozie wytwory rzemiosła. Przed budynkiem muzeum ustawiono w 1961 roku pomnik autorstwa Mieczysława Waltera, który ma przypominać o zbrodniczej działalności Wehrmachtu. Dziękujemy, że obejrzeliście cały film. Proszę zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach o waszych wrażeniach, podzielcie się nim ze znajomymi i pamiętajcie o subskrypcji.